Selanjutnya, nasihat perkawinan yang akan diantarkan oleh Al-Mukarram Ramdanil Ambotuo, S.Pd.I. Kepada Bapak kami undang dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah walimatul urs, jamaah papparola. Mamuare'ki tu to pada engka maneng lolongeng pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Teristimewa kepada kedua mempelai yang sedang bersanding, mamuare'na nawerekki Puang Allah Ta'ala alebbireng, musiallampereng, sianynyameng-nyamengeng, sienreke dalle, insyaallah. Amin. Yallaui nasaba ati macinno ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, mamuare ana'ta botting iya dua, insyaallah ifakkidallekiwi wija-wija ko Puang Allah Ta'ala baja sangadie, wija-wija matturu, wija-wija mappasau kininnawa, e Puang, werettoi kasi wija-wija fakkafala akorang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna, Pak, Bu, masiri matane'ka maccarama makkukue, nasaba mattengnga toi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala engka, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyanaro saba'na, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, tapi insyaallah, ye, akan tetapi yakko de' ufakkeguna madecengi, Bapak Ibu, jauh-jauh saya dari Sidrap datang di tempat ini, ye, taddampengakka, yakko saya sampaikan hanya sekedarnya saja, nasaba saya datang 9.30, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah. To sipaham mani bawang, Bu. Tidak ada bisa disalahkan. Engka nangnge makkeda, aga tengnge, de'gaga wedding disalahkan, Pak, Bu. Makko memang ko tau ega, ye, to sipaham mani bawang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyamiro ladde nennengika, Ical. Ye, iyamiro sedding maladde nennengika. Nasaba onnangngi wettunna 9.30 lettuka, ye, isuroka lao manre. 5.30 mopi isuroka manre, makkeda tegani botting, makkeda engkani ustaz bottingnge, pangantara'na mani tajeng cinampa kero. Nappi 9.30 kadaka matu pi pale sisepura pa maccarama. Tette 1.50 makkokkoe de topa masiri tona apa makkeda depa tu kurang manre. Tauwa parakate. Ini jamaah dimuliakan oleh Allah, pengalaman ya jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi saya lanjut pergunakan sedikit waktu ini, Pak Bu. Iyaro jamang-jamangnge mujamai makkokkoangnge na Yuki, Ical, jama-jamang maladde napurio Puang Allah Ta'ala. Magi napurio Puang Allah Ta'ala ritella inikka, nasaba parenta pole ko Puang Allah Ta'ala, akkacoereng malebbi pole ko Nabitta. Jaji nigi-nigi tau jamai ritella annikkangeng di, narekko makessingmo appasanre'na ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah Puang Allah. Ical, ka makkutana, jujurki na, jujurki di, yolona to egae. Tapoji moro beneta, Ical? Maga to silo sendiri bali, na botting ini tanai. Cal, iya ko tapoji gare ndi beneta, wallau nasaba ati macinnotta pole laleng di, gili-giliki gare tangnga tappa malebbina beneta cedde ndi. Giliki. Baper topa kaja iya. Pangantaranya aja liwa baperna. Baper ki mite bottingnge to? Namo sedding iya, mosa bawa tappana macem. Pa, mamonyo sekkedaga, alhamdulillah, nyamenna. Insyaallah, ndi, ko makkomokki matteru-teru, insyaallah, senre kedalle baja sangadi, amin. Iye, wallau nasaba ati macinnotta, ndi, iye, gili pi gare mite beneta cedde. Iya. Makkeda gurutta, Ical, baca laloi salawat pakkitellu. Nainappa mattokengngi ilaleng atimmu, makkeda, "E Puang, barakka'na salawa'na Nabimmu, Puang, aja nangka makkunrai laing pakabiling-pilikka kasi, sangadinna beneku mani bawang tercinta, engkae tudakko sideppeku makkokkoangnge." Aja mukado-kado bawang. Sayang ladde. Iya ko tasayang gare lakkaitta na Yuki, gili-giliki nasaba ati macinno, gili kere mite tappana gare lakkaitta na. Iya. Baca toi sanga, lakkaiku mani engka tudang ko sideppe'ku makkokkoangnge. Tabe nayuki, yako iya tangnga-tangnga lakkaitta magerta memang wita. Tanre-tanre inge'na, memang sapale ambo da tau. Ini jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe Pak Bu, magi nausuro bacangngi salawat di antara keduana, nasaba pappalla di antara kedua. Bahaya makkokkoe keadaangngi, Pak. Tau meloe mana makkokkoe pura sussa de gaga, tau meloe mappesussa ilalenna keluargata mega ladde, betul atau tidak? Tau meloe mani makkokkoangngi ipassara de gaga, tau meloe makkokkoangngi mappassara mega ladde, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka baca salawat sebagai pappalla ilalenna keluargata. Tabe Pak Bu, engka anggotaku padakka, Ustaz Ramdhani, magi, magi ri Ustaz makalellengngi sedding, makalelleng magi kara. Manengka Ustaz, manengka pura mana botting na macantik benena tewita. Ye, ye, ye. Manengka sepura mana botting na macantik benena tewita. Kenapa bisa seperti ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Ternyata diteliti, laki-laki kurang bersyukur dikasih istri oleh Allah, suami pun kurang, istri pun kurang bersyukur. Dene simpus. Libasun lahun. Iyaro makkunraiye na Yuki mancaji pakeang iko lakkainna. Na iyaro lakkaiye Ican mancaji toi pakeang lakko benena. Apa yang dimaksud pakaian? Yang dimaksud pakaian adalah saling menutupi, na. Sisampungeng Ican, sirina beneta nennia sininna keluargana beneta mancaji toni siritta. Tempedding idi sicurita ja. Di contoh, baja sangadie, Yuki, engkamma naccurita decengi lakkaitta, makkeda, "We, Yuki, tega ko siruntu lakkaimu, magerta ladde wita." Aja tosi ditappa bukkai kekuranganna lakkaitta kongka. Memang sapiseng, magerta memang mi lakkaiku ko mitai, tapi de missengi ko lakkaiku Ical koni. Magi koni, Yuki? Cessai. Selesaikan berdua di dalam kamar, maka selesaikan berdua di dalam kamar tanpa orang tuamu atau mertua tahu. Magi makkokkoe mega anana de naulle siallampereng, Pak Bu. Beccomi masalahna, sebenarnya bisa diselesaikan dengan mudah, tapi ternyata dibesar-besarkan jamaah, ujung-ujungnya bercerai. Kenapa bisa seperti itu? Nasaba namaderri natama-tamaini keluargae, natama-tamaini pihakna puranewe, natamatoni pihakna makkunraie. Akhirnya, ye tomatoa massasa mabbaisa, jamaah dimuliakan oleh Allah. Baisenna curita jai, baisenna, ye sangat tidak pantas dan tidak ada ciri yang diajarkan dalam agama kita, jamaah dimuliakan oleh Allah. Meloki senreka dalle baja sangadiana. Meloki, Cal, meloki senreka dalle. Ko meloki tabe Yuki, baja sangadie, ko sionrong-ronni lakkaittana. Melo lo jama-jamanna lakkaitta Yuki, tolong aja lalo tafalabe lo jama-jamanna sebelum engkau dulu cium tangannya, suamimu baru pergi ke tempat kerjanya. Ye, Kakak Ical, ye, Ndi, magai, mau maki pergi tempat kerjata? Iye, Dek, kenapai? Sini dulu tanganta, Kakak, saya cium dulu tanganta, nabilang Ustaz Ramdanin. Mwah. Cium. Taparat. Iya. Cocok riga batena majjama, Bu? Cocok. Tapi namoto si Candri macca to majjama makkoro. Tapi na Ical, pura kokkoangi. Engka tu bateta majjama napagguruakki gurutta ko ijama, jama insyaallah natambaiangngi pappinyameng Puang Allah Taala. Pekko carana, Ical, ko majjama ko sibawa benemu baja sangadie Ninda, aja lalo mupakosungi lima kiritta, kosungi nang lima kiritta wita. Aja tapakosungi lima kiri di, ye ajamaki gere. Pekko carana de nakosong, ajamaki pemeng. Jangan ki kasih kosong tangan kiri. Coba ajamaki. Kita cium tangan, ye aja tapacium. Ah, iyana tapake sapu-sapu urunna benemu baja sangadie. Ah, di, ulangi gare ciceng. Iya, aja na makkuanno katanya, kammai. Die, sogi kammaki ah. Mega waramparatta mabbolo batu lopponi, seddi pesakku. Ical, Yuki, namoni maga sogimu baja sangadina, aja lalo mutalliwa-liwa ladde sombotta gangkanna tafakatuna to feddi e. Betul atau tidak? Mancaji lasai wita makkokkoe agagae, Pak Bu, kesombongangnge. Maderri wita tau nappi sogi-sogi cedde, nappi mabbulaweng cedde, nappi malegega waramparanna cedde, bu, lele na. Musombongkang waramparang agaga cappu-cappu mo ritella waramparang, mega cappu to, cedde cappu to, degaga cappu, tania cappu to, cappu memenni. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ritella waramparang Ninda. Maka aja, iyaro makkokkoangngi, Pak, sisini makkokkoangngi bunga-bunga. Iyana makkokkoe, Pak Bu, gore bali bolana te isengngi. Makkeda, "We, engka bunga-bunga barukku," kada bunga-bunga aga, kada, "Ye, janda bolong." Weh, gorasai sisempena tio tisengngi, kada, "Engka to iya bunga-bungaku," kada, "Bunga-bunga aga," kada, "Janda lobe." Gora siko sideppena bolana iya engka to, kada aga iko, makkeda duda ga. Bagi beruntung. Ye, kemudian kedua, sogi kammaki baja sangadie, tolong pesanku. Ical, Yuki, tolong nak, aja lalo mutakkalupa ri risona tauwe pajajiang. Dena cedde makkukku anak-anak, Pak. Yako purani ifabbotting anakna sukses, anakna marommo, irita engka anak-anak pakatuna tomatoanna. Anakna, Pak, yako megani waramparanna anakna e, terkadang lebbirengngi tau laingnge dibanding tomatoanna sendiri. Tau laingnge suroi, depa naisuro najamani. Tomatoanna suroi, cappu saddanna tomatoanna na de nabati-batingngi. Tabe Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ritella tomatoa, Pak, Bu. Namo mega waramparatta, namo sogiki tallangga-langga, iyako tapakatuna tomatoatta, tapetti-tetti wai matanna tomatoatta, tabe, sogi sasogimu, naiyakia de'gaga angke'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tabe adindaku, Ical, kau bisa seperti ini, Nak, karena ada orang yang berjuang dalam hidupmu. Orang yang berjuang itu adalah orang yang paling menyayangi kamu dan mencintai kamu. Tabe Ical, bisaki berdiri sejenak dulu, Nak. Ical, dari hatita yang paling dalam, pura mokki garo matterima kasih ri seddie makkunrai yang rela kehilangan nyawanya demi engkau, Nak. Beliau adalah perempuan yang sangat hebat yang sedang duduk di sampingmu sana. Coba lihat matanya di sana. Coba seakan-akan mengeluarkan air mata. Coba lihat matanya. Dia sangat bahagia menyaksikan engkau duduk bersanding hari ini. Apa yang membuat dia bahagia? Makkeda indo'mu, Nak, "Weh, kasi anakku. Silalo-silalomu utoja makkukkuangngi ipasusu, maraja do pale makkukkuangngi, Nak, mufitaya tongeng, Nak, deceng botting rua ko tengana to ege." Itulah ibumu yang berjuang kau. Kau pernah kecil, kau pernah berada dalam kandungan ibumu, aserako uleng 10 essona natampu indo'mu. Tania fato peddi, amatengngi bawa wettummu najajia de naitai. Gora mabbettang langi makko mana kasi peddi, pura kamma ndi mupatassekka atinna, pura kamma mupeddiri atinna, allauko matu barakka sebelum engkau mengibahtera rumah tangga. Sekarang kita balik, coba lihat bapakmu sekarang. Coba lihat matanya. Laki-laki yang terhebat adalah beliau yang memperjuangkan engkau selama ini. Saya rela masuk di sini, tapi aku luar biasa, Nak. Coba kau rasakan nanti tangannya kasar, karena bukti itu siang malam membanting tulang untukmu. Tidak pernah dia memikirkan panas maupun dinginnya, hujan atau tidak. Beliau terus berjuang demi engkau dan istrinya. Pura kamma, Nak, mupatassekka atinna tomatoammu. Maka dari itu, berdiriki berdua dari tempat dudukmu, Nak. Berdiri, biarkan ibu dan bapak duduk di tempat itu. Melo kasi mallau barakka. Wahai ibuku tersayang. Begitu datang jemaah dengan mencium tangannya. Hanya karena kau datang menziarahi kuburnya, satu kali kau mencium dan memeluknya di hari kebahagiaan itu, 1000 kali kau peluk kuburnya, maka tidak akan pernah sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Saya Ramdanil Ambo Tuo mohon pamit, minta maaf. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak terima kasih. Kami dari keluarga besar mempelai laki-laki mengucapkan permintaan maaf sebesar-besarnya apabila dalam kegiatan ini terdapat kekeliruan dan kesalahan yang tak disengaja, kiranya mohon dimaafkan. Hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia, acara selanjutnya istirahat dan penutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.